Ҫӗнӗ патшалӑх программи тата ҫӗнӗ тӗллевсем. Регионсемпе федераци министерстви черетлӗ стратеги хатӗрлет. Ӑна 2020-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров пулчӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче иртнӗ ларура вӗсем ҫураки ыйтӑвӗсене тата ял хуҫалӑха аталантарас тӗлӗшпе патшалӑх программине мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ял хуҫалӑхне аталантарма 8 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтерни те аграрисене сывлӑх ҫавӑрса илме май парать. Тӑватӑ ҫулта унпа кашни виҫҫӗмӗш ҫемье усӑ курнӑ. Ҫавна май хресчен-фермер, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсем ҫулсерен хушӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем пуҫарулӑх кӑтартнӑран сӗт туса илесси тата выльӑх йышӗ хӑш-пӗр районсенче сисӗнмеллех ӳснӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра производство калӑпӑшӗ пысӑкланнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ку енӗпе эпир тӑваттӑмӗш вырӑнта. Чӑваш Енри аш-какай, ҫӑмарта туса илессипе тата чӑх-чӗп ӳстерессипе те кӑтартусем лайӑхланнӑ. Вырӑнти влаҫ ҫӗнӗлле ӗҫлекен предприятисене уйрӑмах аталантарма тӑрӑшать. Ҫакнашкал комплекссем халӗ чылай районта пур. Сысна ӗрчетекен хуҫалӑхсем вара йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Выльӑх апатне виҫ хут хаклӑрахпа туянаҫҫӗ вӗсем. Аш-какая вара йӳнӗпех парса яма тивет. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пирӗн тӑрӑха малашне ытларах ют ҫӗршыв сысна какайне кӳрсе килӗҫ. Раҫҫей шайӗпе илсен вара ытти регионсенче аш-какай туса илесси япӑх мар. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв ял хуҫалӑхне аталантарма кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен икӗ хут ытларах укҫа – 44 миллиард тенкӗ янӑ. Николай Васильевич укҫана тивӗҫлӗ ҫынсене памаллине, унпа мӗнле усӑ курнине регионти влаҫсен сӑнаса-тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен 500 миллион ытла укҫа нумаях пулмасть ҫитнӗ. Ӑна аграрисене пайласа панӑ та ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев укҫа ҫураки ӗҫӗсене пурнӑҫлама уйрӑмах пулӑшасса шанать. Сӑмах май, ҫураки ыйтӑвне республикӑра тӗпе хураҫҫӗ. Кӑтартусене кӑҫал лайӑхлатма шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 500 пин гектар тыр-пул акмалла. Кӗрхи культурӑсен лаптӑкӗсене те сыхласа хӑвармалла. Ҫавна май минерал удобренийӗ ытларах кӳрсе килмелле. Хуҫалӑхсем ӑна туянма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен уй-хиртен кӑҫал 5000 тонна яхӑн тыр-пул пухса илесшӗн. Тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Техника пур. Иртнӗ ҫул ӑна сахал мар туяннӑ. Федераци министерстви иккӗмӗш ҫӑкӑр пирки те манмалла маррине астутарать. Ҫӗрулми кӑҫал ытти ҫулхисенчен ытларах туса илмелле. Республика инвестици проекчӗсемпе те ӗҫлеме шутлать. Кӑҫал 30 ытла тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелле. Усӑсӑр выртакан ҫӗрсен калӑпӑшне те пӗчӗклетме шутлаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне вӑхӑта сая ямасӑр кӗртмелле. Олеся Русаков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика.